Сыала-соруга туох диэн эппиттэрэй? Олохтоох ааптардарбытын диэн диэн оҕолор. Ровно бу бу кабинетка хэт сылларга манна СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Иван Герасимович Иванов Уйбаан Нуолур бу кылааска саха тылын үөрэтэр этэ. Ол иһин оҕолор биһи бүгүн эһини кытта бу Иван Герасимович Ивановка аналлаах тэрээһиммитин хаҕалыырбытын көҥүллээн. Ол курдук бу миэхэ бу кини, кини, кини аатынан билигин Элгээйи модельнай библиотеката кини аатын сүгэр. Ол иһин бу миэхэ бу коллегаларым Элгээйи библиотеката бу Иван Герасимовичка анаан оҥорбут презентацияларын бүгүн эһиэхэ билиһиннэриэҕим. Бастакы чааһа буолуоҕа олоҕун оҥкула. Бу тоҕо биһиги эттим бат оҕолор Иван Герасимович ханна үлэлии сылдьыбыта диэтим? Манна. Манна Кэппэндээйигэ үлэлии сылдьыбыта. Олоҕун оҥкуллара. Уйбаан буолар оҕолор 1929 сыллаахха ити Арыҥах Арыылааҕа диэн сиргэ төрөөбүтэ. Кутанаҕа. Кини уонна аҕата Герасим Андреевич Иванов диэн оҕолор бу үйэтин тухары колхоз үлэлээбит киһи уонна буолна кими Андрей Алексей Андреевич Күндэни билэрбит оҕолор. Бу кини олор бу Алексей Андреевич Күндэни кытта бииргэ төрөөбүт киһи буолар. Онтон Күндэ диэн ким этэй оҕолор? Саха эмиэ биллиилээх суруйааччыта да сөп. Кини ийэтэ буоллаҕына Татьяна Николаевна. Иван Герасимович ыал бүтэһик оҕото эбит. Кинилэр буолна бу тоҕус саастааҕар түспүт хаартыската бу Иван Герасимович бу турар. Тоҕус саастааҕар. Онтон ити оҕо сааһа ол кинини хороҕо ааспыта. Хоро диэн дэриэбинэлээхпит да. Ол онно оҕо сааһа ааспыта. Бу кини дьиэ кэргэттэрин кытта бу олорор хаартыската тоҕус саастааҕа. Сэрии ол аата. Онтон буона бу Кутанаҕа олорбут Хунтаар биир биллиилээх киһитэ эмиэ фольклорист. Бу бу кинилэр төрүччүлэрин оҥорбута. Ол төрүччүлэринэн көрдөхпүтүнэ олор бу Иван Герасимович аҕата бу Өндөрөй диэн аатта бу Өндөрөй диэнтэн бу Дьарааһын уонна бу ол күнүдэ бииргэ төрөөбүттэр. Уонна бу Иван Герасимович Иван Герасимович бу, бу Дьарааһын диэнтэн төрөөбүтэ уонна бу үс уоллаах Иван Герасимович Күндү, Дьулустаан уонна Ньургун диэн. Бу оҕолор бары оҕолор Кэппэндээйигэ төрөөбүттэр. Ааттара хайдаай барда? Хахалыы ааттаахтар. Оччолорго ити алтуонус сыллар хеттуонус сыллар хаҥаларыгар ол хахалыы ааттыыр дьоннор олох аҕыйахтар этэ. Онтон бу Иван Герасимович уолаттарын барытын хахалыы ааттаабыттар. Бу хороҕо бииргэ үөрэммит табаарыһа уонна бу уһук табаарыһын кытта бу төрдүн ахсыллахха оскуола бүтэрбиттэрэ. Онтон бу Бүлүүтээҕи педучилищеҕа баран учуутал үөрэҕин ылар. Ол кэнниттэн ити Саха государственнай университетыгар саха тылын учуутала буолар. Бу турар. 59 сыллаахха оҕолор кини тугу бу Саха государственнай университетын бүтэрэр саха тылын учуутала буолар. Онтон Элгээйи интернат оскуолатыгар үлэлии сылдьар уонна буоллана кини шеяҕа үлэлиир. Бу чороонон оҥоһуллубут сиригэр. Бу онно араас элбэх тэрээһиннэргэ уонна бу били бу Элгээйи оскуолатыгар үлэлии сылдьан бу оҕолорго ити пионерскай үлэҕэ тэрээһиннэргэ барытыгар бу күүстээхтик үлэлээбит. Онтон оҕолор бу сиэйэҕэ үлэлии сылдьан Зоя Тимофеевна диэн кыыһы кэргэн ылар. Зоя Тимофеевнаны билэҕит да оҕолор? Зоя Тимофеевна манна биһи Кэппэндээйибитигэр төрөөбүтэ. Бу Кэппэндээйи оскуолатыгар үөрэммитэ. Уонна оҕолор манна хаамай ханна үлэлээбитэ? Бии курорпутугар оҕолор өр сылларга манна быраастаабыта. Зоя Тимофеевна. Уолаттара эппитим курдук бу үс уоллаах. Улахан уол Күндүл Мин да. Да, эн эрэ буолбата. Улахан уол манна кини Күндүл алтон алтон тоҕусуннаахха төрөөбүтэ Күндүл. Билиинэ оҕолор Күндүл Иванович эти Дьокуускай куоракка улахан улахан саҥа кардиологическай хыан туттулар. Ол ол хаамай улахан главный бырааһынан билин бу Күндүл Иванович үлэлиир кини оҕолор медицина доктора. Учуонай Учуонай уонна медицина доктора. Уонна уонна икки суол Дьулустаан диэн бу кини Буоларар иккис уол уонна кыра уол Ньургун диэн. Ити Ньургун буһубут кырдьык кыра уоллара оҕолор улаатан баран, ыал ийин буолан баран, били былаҕайга быдьанан үтүөлүгүдьэн Буолар, Кэппэндээйи оскуолатыгар үлэлии сылдьар. Билэр дьоҥут бааллар да? Ким эбит баар, манна билэр дьоҥут? Ким ол? Мария Гаврильевна. Мария Гаврильевна олорор? Мин үөрөп. Бу ким? Бу? Ксения. Ксения Игнатьевна олорор. Ага. Иван Герасимович бу, бу турар. Кини манна олор. Хахатылын үөрэппитэ. Онтон бу Николай Гаврильевич Романов диэн оччотооҕуга оскуола дириэктэрэ этэ. Бу эмиэ баар. Бу ким Мария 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 ким этэй? Мария Гаврильевна. Ага. Бу Ксения Игнатьевна олорор. Бу Иван Герасимович бу турар. Онтон олор баны билэҕит да кими? Маны билсибитэ. Василий Семенович. Кини физкультураны физкультураны үөрэттэр этэ манна. Бу эмиэ олор бу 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 биһиги мин оско манна оскуолаҕа үөрэнэ сыттахпына бу миигин үөрэппит учууталлар буолар Екатерина Ивановна да Бу ана Екатерина Ивановна Екатерина Ивановна биһиэхэ нуучча тылын үөрэппитэ билигин кини Сунтаарга үөрэх управлениетыгар үлэлиир. Бу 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 барыта биһигини үөрэппит учууталлар бу Галина Петровна эмиэ нуучча тылын үөрэппитэ. Оттон бу Зоя Тимофеевна бииргэ төрөөбүт балта Августина Тимофеевна диэн начальный класс учуутал этэ. Бу уолана Мария Савична диэн пионер баһаатайынан үлэлээбитэ. Онтон билигин кини Бүлүү куоракка бар, онно эмиэ нуучча тылын үөрэтэр. Бу буоллаҕына Панфил Иванович Андреев диэн бу физика учуутала этэ. Бэйэтэ кутаныттан төрүттээҕин наһаа үчүгэй киһиэхэ физиканы үөрэтэр этэ. Баһылай Семеновны үөрэттим, дьэ биһиэхэ манна ГТО-ҕа хайыһар туттаран, баскетболлаан, волейболлаан уонна сөбүтүннүү гимнастика снаряда бар даҕаны этэ. Иванна гимнастикалыыр этим. Уонна бу Шадрин Виктор Николаевич диэн математикаҕа үөрэппитэ. Вот иди Бу Зоя Тимофеевна булur. Бырастаах. Ол же хартыска төлүкөр. Ол же хартыс. Ким? Туох буоллугу тэҥи? Зоя Тимофеевна туһунан кинигэ кинигэ оҥорбуттар. Бу аларасаҕа бар. Саамай сөп бу хартыына олор билигин ити Анатолийга турар дии. Бат олан бу боллан Зоя Тимофеевна олор бу. Бу хет тону сыллар бүтүүлэригэр түспүт хаартыската болор бу. Ыраатта олата. Жордунтан таппаһал болор. Это биохун болор. Олата бу хартыына уруйдаммыта. Олох ажаһын ыраатта. Зоя Тимофеевна манна эти куруор оччолорго куруор диэн этэ, онно быраастыыр этэ. Уонна кини буоллаана бу хаамай бу били Григорий Егоровичтыын буолан бу кини ити кэлэр ыарыһахтары барытын көрөн, истэн эмтиир быраас этэ. Онтон кинилэр Элгээйигэ көспүттэрэ. Ол Элгээйи көспүттэрин кэнниттэн Зоя Тимофеевна ол Элгээйигэ участковай балыыһа бырааһынан үлэлээбитэ. Уолаттар бу бааллар, улаатан бараннар. Үһэ бастык уол дьулусан Күндүл Дьулустаан уонна Ньургун диэн. Бу Уйбаан уолун 75 сааһын туоларыгар бу аймахтара көрсүһэн олороллор. Бу, бу начальная класска үөрэппитэ биһигини Зоя ким Августина Тимофеевна диэн. Кинилэр аҕалара олор, ити Зоя Тимофеевна уонна Августина Тимофеевна аҕалара олор манна көрии хаҕана Киппэндээйигэ манна ити Тузовода Рабковка били партийная организация диэн хаамай улахан тэрилтэ туох буола общественный тэрилтэ ол онно кини халайааччынан үлэлиир Үрдээх үөрэхтээх баай оҕонньор эбит. Биһи баарбытына баар этэ, бу итиннэ били хаамыһыларын көрөөччүн аргыый хаамны кырдьаннар өйдөөх өйдөөх баайсык хаҥара оҕонньор баар этэ. Бу сиэннэрэ. Сөп, чэйгэр олор билигин айар үлэтин көрөбүт. Ханнык баара суруйааччы айар үлэлээх эһэ кинигэлэрин батын көрдүгүт? Ити көрдүннэр диэммин уурбутум. Бу Иван Герасимович аан бастакы кинигэтэ олор Алаастан кэллим диэн хоһооннорун хомуурунньуга олор банна кини Кэппэндээйгэ олор баала тыынчы тоҕус 72 сыллаахха күнүн көрбүтэ. Бу дьаллар кини кинигэлэрэ. Бу Саллаа тоҕото Шоруна диэн бу тахсыбыта. Бу кинигэлэр миэхэ бааллар техрохторун били улассыбыттара. Бу кэллэ оҕолор. Туус кэнэли. Туус кэнэли диэн туох туһунаный? Биллэн турар, Кэппэндээйи туһунан бу туһунан эһиэхэ Анастасия Александровна эмиэ кэпсиэҕэ. Вот. Уонна уонна манна бу Россия хойуун суруйааччыларын чилиэнинэн киирбит оҕолор. Онтон буоллана бу бу кини бу юбилейыгар анаан бу туох научно-практическай конференцияны ыыппыттара Элгээйигэ тэрийэннэр. Ол онно бу биһиги Кэппэндээйиттэн эмиэ элбэх оҕолор, учууталлар бараннар кыттыбыттара уонна бу бу кинигэҕэ бу Саха уонна алаас диэҥҥэ бу Иван Герасимович туһунан кинигэ итиннэ эмиэ турар. Итиннэ эмиэ бу Кэппэндээйи оскуолатыттан үөрэнээччилэр, учууталлар буруйбут ахтыылара эмиэ итиннэ бааллар. 80 сылын көрсөрдүлэригэр бу маннык эмиэ хомуурунньук хомуллан тахсыбыта бу Хунтаар суруйааччылар диэн ити ити Хунтаарда киин библиотека оҥорор. Бу Осемэн Иван Герасимович айымньыта ол кини ити алаас диэн тыла элбэх кини буолана бу бэйэтэ бу бу ити киэҥ куоҥ алаастардаах сиргэ кини төрөөбүтэ бастакытынан уонна бу Осемэн бу бэйэтэ төрөөбүт айылҕатын таптыыр буолан олорор кини хоһуйуулара барда төрөөбүт буолбут Уонна буолана бу кини туһунан бу суруйааччылар эмиэ элбэх элбэх үчүгэй ахтыылары хайаабыттара бу Тимофеев Михаил Алексеевичтэн ол поэт бу үлүгэрдээх элбэх хоһоон суруйбут поэт ону кини суруйбута миигин үөрдэр Уйбаан Нуолу алаас отчутунуу наҕыл наскыл эһиэкэйин тойуга диэн суруйбутабыт норуот поэтабыт Онтон бу кимий оҕолор? Тобуроков. Тобуроков. Бу Тобуроков эмиэ бу Уйбаан Нуолур суруйууларын олус сэргиир уонна бу үчүгэй үчүгэйдик суруйар диэн аһары диэн хайгыыр эбит. Вот онон оҕолор аа бу Кэппэндээйигэ диэн бу бар бу Кэппэндээйигэ үөрэнэ сылдьан оҕолор үлэлии сылдьан түспүт хаартыската бу оччолорго бу учууталлар бу маннык били үрдүгү өрөөбүт эрдэхтэринэ ромбиктаах туох биэрэллэр дипломнарын кытта вот онон билигин билигин оҕолор эһиэхэ бу туус кэнэли туһунан Анастасия Александровна кэпсиэх. Үтүөкүнэн оҕолор Уйбаан уолу Туус кэнэли диэн сэһэнин эйиэхэ билиһиннэрэ баҕарабын. Уйбаан уолу барыта бэйэтин айар үлэтигэр алта кинигэ бэчээттэтэн таһаарбыта. Бу Туус кэнэли диэн сэһэнигэр буоллаҕына сүрүн санаата диэн бу Кэппэндээйигэ туус хостонор батта. Ол туус үлэтин туһунан. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр бу Кэппэндээйигэ 1942 сыллаахха улахан хорук туруорбуттар тууһу хостоон диэн элбэхтик һэ туоҕун туоннарынан элбэтэн биэрбиттэр. Ол онно балана Лэппээрэп Дабыыт диэн киһи сүрүн геройа. Бу Лэппээрэп Дабыыт кини олоҕо тус хостооһунугар туус собуота хайдах тэриллибитэ барыта бу кинигэҕэ кэпсэнэр. Бу кинигэҕэ буола Уйбаан Уолур кэпсээннэрэ, ону Уйбаан Уолур туһунан ахтыылар уонна бу туус кэнэнэ сэһэнэ киирбит. Сэһэҥҥэ маннык номох баар. Былыыр-былыр икки булчут Эмиэ арҕаһыгар тыатааҕыны өлөрбүттэр. Кыылларын астаан-үөллээн баран үрэхтэн уу таһааран оргутуммуттара туус буолан хаалбыт. Иккиһин кырынан күөстэммиттэрэ айахтаах амсайбат аһыыта. Хайдахтаах баҕайыный диэн үрэх эҥээрин киирэн көрбүттэрэ, итиннэ-манна көһөҥө туустар сыталлар эбит. Дьикти булууларын сылгы баттаҕа тириититтэн оҥоһуллубут халаабыстарыгар, мөһөөччүктэригэр бултарын этин кытта холбууттан дойдулаабыттар. Онон тус хостооһунун олоҕо кинилэр бу бу сэһэни кэпсэнэр дьоннор тапталлара, сэриигэ атаарыы аймалҕана, дьон-сэргэ сэрииттэн долгуйуута, араас күүстээх үлэ барыта бу кинигэлээх очотоотон ровно эргитэн аҕалар курдук. Урут буола туугу сайыннар, кыһыннар хостуурга сорук турбут эбит. Ону оргуталлаллар эбит. Ол туугу сайыннар, кыһыннар үлэлэтэр сыалтан бу оргутар сыалтан биэс варница тутуллубут диэн биэс улахан дьиэ. Онно буоллаҕына ис өттүлэригэр ороһуоллар бааллар эбит. Биирдиитэ 90 квадратный метр иэннээх 34 сантиметр үрдүктээх хочуоллар оҥоһуллубуттар. Ол хочуоллары оҥорорго тимир лиистэр Дьокуускай куораттан аҕалыллыбыттар. Уонна бу хочуоллар механическай сыахха оҥоһуллан тахсыбыттар. Ону онно үлэлээччилэр котельщиктар, ону оҥорооччулар котельщиктар диэн ааттаммыттар. Аны бу варницалар оһохторо биирдиитэ отуччалыы метр үрдүктээх тимир турбалар эбит. Ороһуол мунньар дьиэ, хачыгааркалар, өссө да хас суол тутуулар тутуллубуттар. Тутуу маһын соҕотуопкатыгар икки биригээдэни, хачыгааркаҕа оттуллар маһы бэлэмнээһин икки биригээдэни, сир тоҥуор диэри кирпииччэ үктээһиҥҥэ туспа дьону, механическай сыа тутарга дьоҕурдаах дьону булан үлэлэтэргэ кытаанах сорук турбут. Уонна кэлэр таһаҕаһы өрүстэн күннэри-түүннэри таһаллар эбит. Механическай сыах саамай эппиэттээх уонна түбүктээх үлэбит бу кэмнэргэ. Күнү быһа тимиргэ охсоннор, чапчыйаллар эбит, кулгаахтара чуҥкуйар. диэри маннык тимир тыаһа эбит. Туус оргутан ылыллар хочуоллар оҥороллор эбит. Уонна 12 миэтэрэ усталаах, 5 миэтэрэ туоралаах хочуоллары аттаран таһаарарга тыһыынчаннан хараҕаларнаан ылар эбит. Ону таһынан сөҕүмэр улахан турбалары оҥоруохха, бу бэйэтэ олох ыарахан уһун унньуктаах үлэ эбит. Ыскылаат үлэһитэ күҥҥэ тыһыынчаҕа тиийэр ахсааннаах бородуукта карточкаларын бэрийэр эбит. Сэрии условиятыгар олох аччыктааһын буолан хас биирдии грамм, муунта барыта ас-үөл кытаанах учуокка турар эбит. 1942 сылга тууһулууну 5000 тоннаҕа тириэрдэр былаан кэлбит эбит. Саамай улахан 90 квадратнай метринэн тайыырыаннаах хочуоллар сменаҕа 4 тоннаҕа тиийэр тууһу оргутан таһаараллара биллэр эбит. Бу туус кэнэлигэ кэһэрииһэҕинэ манна кэлэн үлэлээбиттэр эбит араас техниктар, араас идэлээхтэр, инженердэр эмиэ бааллар эбит. Дэриэбинэ урукку дьиэлэригэр сатаан батан олорбокколор быстах дьиэлэр тутуллубуттар, бараактар, маннык быстах буор дьиэлэрин тутуллубуттар, онон тарҕананнар киһи бөҕө кэлэн үлэлээбит. 1942 сыллаахха Туубургутар Вариса тутуллубут, онно сэһэммит сүрүн геройа бу Давыд Лэппээрэп диэн киһи оруола улахан эбит. Онтон 1905 сыллаахха бу Туубургутар оргутуну тохтоппуттар, ороскуота элбэх диэн. Бу сэһэни буола 1960 сыллаахха 7 экземплярынан бэчээттэппиттэр. Онон интириэһиргэ бу интириэһиргиир буоллаххытына бэйэҕит дойдугут историятын билиэххитин баҕарар буоллаххытына һэ бу кинигэни ылан ааҕыҥ, онно буоллааны Уйбаан Уоллур бу сэһэҥҥэ баар туох олоҕуран бу бэйэтэ манна үлэлээбит хамсаабыт киһи бу уон сылы быһыпту. Ол иһин ол историяны хасыһан манна үлэлээбит дьоннор туохтарынан суруйбут. Олохсор кырдьык кырдьыктаах түгэннэрин ылан суруйдаҕа диһэр. Ол иһин буолла бу кэпсээн оччото халыыһаҕынаах ыарахан кэмнэри ыарахан үлэни кэпсиир. Ол түмүктээн эттэххэ Иван Герасимович хас да сыл партком секретарынан үлэлээбит эбит. Бу кэмнэргэ бөһүөлэккэ баар биир тутаах тэрилтэ туус собуотун олоҕун, туус үлэтин элбэхтик билсиспит эбит. Ол туоһутунан кини бу туус кинигэтин суруйан таһаарбыт эбит. Онон бу кинигэни аахтаххытына эһиги өссө туус үлэтин туһунан өссө үчүгэйдик сиһилии билиэххит диэн. Бу кини кэргэнин кытта ыраас таптала, ыарахан үлэ уонна буоллунна сэриигэ барыы бу долгуйуута, сэрии тыына бу Кэппэндээйи хайдах биллибитин туһунан кыл сэһэнтэн бу кинигэттэн булан ааҕыаххытын сөп. Ааҕабыт. Мин эбэм биэрэбин да буолар. Эбэм биэри. Бары ити НПК-лар кыттааччыппыт да ити былырыын ыам ыйын тоҕус күнүгэр тугу оҥорбуккутуй оҕолор? Устууппут диэн библиотекаҕа. Тугу оҥорбуккутуй? Кимнээх тустарынан устууппутуй? Бырааттыы. Бырааттыы Алексеевтар. Оҕолор ити барыта хубу хубу аҕа дойду сэриитэ хаҕаламмыт кэмнэрэ холобур туус кэнэлигэ киирэн туус кэнэли диэн тугу ааттыыр Тугуй туус кэнэли? Тоҕо туус кэнэли диэбит? Туус элбэх. Саамай сөп. Туус элбэх. Ити нучалыы бөрүгэттээтэх ол соляная долина. Ити аллара барбыт да аллара. Ити бүтүннүү это есть долина, а это есть кэнэли. Туус ол ол иһигэр бүтүннүү тугуй? Туус онтон итиэттэ батта сүрүн герой ол Афанасий Афанасий Евсеевич Евсеевтин кими билэхпит да? Афанасий Васильевич Евсеевтин кими ол? Туус собуотун бастыҥ ыстакаанна биһа ити били ити ити санаторийга барар ити хирургтар барар улууста ким аатынан ааттаммытай? Евсеев аатынан. Ити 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 кини бу бу туохха бу ити туус кэнэлэр ромаҥҥа олор сүрүн герой кини обраһын ылбыта. Уонна буоллан ити эппитин курдук тоҕо бу Кэппэндээйигэ үтүлүгэр элбэх баарынсалар туппуттарый? Хаама хөп хэриигэ буолбатах. Тусту ханадан ол. Чтобы этот рыбаны ему тусахиге. Вот, тоҕо диэтэ холор. Аҕа дойду хэриитэ бара турар. Ити хара муораннаан, ити Балтиканнан иин балта ити Гитлеровтары кытта хэрии буола турар. Онтон илин өттүгэр оҕолор дьоппуоннары кытта хэрии. Инньэ гынан оччотооҥу хевишка хойус туох халаалбыт. Балыга хо халаалбыт. Ол иһин оҕолор балыктааһыны Сибиир гитэриин диэн Сталин уурахтаабыт. Төрдөн, төрдөн икки сыллаах хатаһаара. Ол уураахха хурулла сылдьар Сталин илии баттааһыннаах уураахха хуруйбуттар ол Кэппэндээйигэ 10 тыһыынча тонна тууһу хостоотуннар. Биһи билигин бу быйыл Тыһыын, 1800 тоннаны хостоотулар. Биир эрэ тыһыынча. Онтон ол һэрииһэҕинэ 10 тыһыынчаны баар гынын диэбиттэр. Онтон төрдүөн үс сыллаахха өссө 50 тыһыынча тууһу баар гынын диэбит. Ол Сталин, Сталин уурааҕа ол. Ол, ол тууһу барытын оҕолор ити Сибиир ити хоту муустаах муораҕа сытар Чукоткаҕа тиийэ балыктааһыҥҥа барбыт туохха ити ол бу Кэппэндээйи тууһунан ол балык тууһаммыт эбит. Сэриигэ бар ити трудовой ити үлэ фрона буолар. Ити үрдээх улахамман үлэ барбыт ол эһиги били манна НПК аахпыккыппат ол. Бу архыып документарынан бу Кэппэндээйи хас киһи кэлэ сылдьыбытын, хас омук кэлэ сылдьыбытын кэсээбиккиппат да. Вот ойнагынан оҕолор манна үлүгэрдээх элбэх киһи кэлэн үлэ күүс дьылдыыбыт. Хити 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 туус кэнэли иһэ ол. Биһи билин туус завода турар иһэ. Бүтүннүү ол оргуйан олорбут. Ити механическай сыах диэтэ да. Тоҕо механическай сыах диэн билин баһаарына этэбин ити ровно бассейн ортотугар оҕолор специально туппуттар механическай мехсыах диэн ааттыыллар. Тоҕо кинини механическай сыах дииллэр ол? Төрдүөн сыллаахха бу баччаларга ол сыах хаҥа үлэлиэхтээх сыах умай аалбыт. Баар буолаабыт. Ол онно буоллаана локомотив диэн улахан да улахан насос аҕалан туруорбуттар. Ол насос оҕолор ороһуолу хачайдыы-хачайдыы баармыссаларга дьиэхтээҕэр. Ол баармыссаны отуннахтарына туустара били туустуу туу оргутан ылаллар. Ол ол буолан умай аалбытын иһин оҕолор онно элбэх киһини хаайыыга ыыппыттар. Баһаарынай манна баһаарынай чаас диэн баар үлэлээбэтэххит диэн элбэх киһини үлэлэртэн ууратан бараннар өссө хаайыыга ыыппыттара. Оттон хаайыы ханна баардай? Манна биһиэхэ Кэппэндээйи баар. Ол иһин оҕолор ити ити бу бу Иван Герасимович бу Туус Кэнэли диэн ити айымньыта оҕолор именно ити Аҕа дойду сэриитигэр бу Кэппэндээйилэр муус хостооһуҥҥа герой үлэлээбиттэр бу туһунан бу бу кини художественнай кинигэ оҥорон уус-уран айымньынан оҥорбута. Онтон буллаҕына бу манна оҕолор эһиги эһээлэргит Бу үксүгүт эһээлэргит им ол сэрии хаҕанна манна үлэлии кэлбиттэр. Холорун бу Хэмиэнэптэр. Ити Дьааккола бөлөстөйдөөх тугулунна. Ити Хэмиэнэп Уйбааннаах бу эһиги эһэ хос эһээлэргит. Бу манна ити Харчасова бу Елена Лайбар түөрэ бары манна олор сэрии хаҕанна үлэлии кэлбиттэр. Һэриининэн аны Кэппэндээйигэ олох апаҕайах киһи баар. Ол ити быраат Алексеевтар ити туттайдаах олорбуттар апаҕайах киһи баар. Оттон оҕолор дьэ ол бу аҕа дойду сэриитэ буолбутугар ол Сталин туус наада диэбитин иһин олор бу биһи бөһүөлэк онтон үөскээн таххар. Бу Уйбаан ол ол туһунан Ол Итини өрүс кытылыттан көрөн турбут ат, аттаах киһи саҥа аллайда: «Уруй эһиэхэ борохуот аал, саҥа олох хараҥаччыта, киһи атыттан чэпчэкитик түһэр диэри өрүс хааһыгар быардаан киирбит өтөх хомоонун курдук кыараҕас ырааһыйаны эргиччи турар уонна атын атах атын атах баайан лөкүнэтэ түһэр. Утаакы буолбат буолбат айан киһитэ чэй өйүнэ охсон илиитин кыстанан кураанах кырыска олорунар. Ата даҕаны холуннара босхо барыар диэри иһэ хам сыстан, атырдьах ыйынааҕы иин хатан эрэр сүтү оту иҥсэлээхтик харыалыыр. Онон бэйэ-бэйэлэрин ыгылыппакка ат иччитинээн суол уһун үчүгэйдик үссэниэххэ дэспиттии бэркэ наҕарыйдылар. Өрүс да чуумпуран толкуйбута сүр, тыал түһэн аастаҕына кини эмиэ салгынынан дьиппигирэр, кэрэ дьахтар тарааннаан кэбиспит модун суһуоҕунуу ньылҕаҥсыйар. Итинник саныы-саныы айан киһитэ хайыы үйэҕэ аһаан бүтэн өрүһү ахтыбыттыы бэрт өр одууласта. Эбэ хотун, хас үйэттэн бу курдук таҥнары суккулла сыттаҕыҥ буолла, эн наҕыл сүүрүккэр уйдаран хас кыыдааннаах кыһын хайыы мууһа сүгүллүбүтэй, хас самаан сайын сылаас ардаҕын таммахтара эйиэхэ эбии буолан устуспуттарай, ол барыта биир хайысханан таҥнары устуу. Олохпут эмиэ эйигин үтүктүспүттүү күҥкэл-таҥхал түһэн испитэ. Арай бүгүн эрэ бу эн өһө сүүрүккүн өрө силэйэн хаһан да өксөйбөтөх бэйэлээх өксөйдө. Кыһыл былаҕы күөрэччи анньыммыт модун борохуотунан саҥа олох кэллэ. Дьолбут-соргубут өрөгөйдөөх өксөйүүнү оҥордо. Бүлүү, аны мантан инньэ саҥа үйэ дьоно-сэргэтэ эйигин өрө таҥнары сыыйыахтара. Ахсым күүскүн Ат гынан айааһыахтара, миҥэ гынан мииниэхтэрэ, кэрэ кэскилгинэн эрдэттэн киэн тутун, хотун эбэм. Айан киһитэ, хайа аны бэйэбин кытта кэпсэппэккэ олорор эбиппин диэн иһигэр күллэ, онтон тоҕо эрэ дьик-дьах курдук туттан, тула көрүммэхтээтэ. Санаатыгар манна бу чиэски кытылга кини сибилигин соҕотох буолбатах курдук, хайдах эрэ ким эрэ одуулуур эбэтэр бэйэтин хараҕа тугу эрэ халты көрөн ааспытыныы уорбаланна. Кэрии мас күлүгэ хамсаата диэх иһин эмиэ сатаммат, оннук түргэн үһү дуо күн сыҕарыйара. Айыҥ киһитэ бэйэм алҕаһым быһыылаах диэн уоскуйан, аһылыгын хомунна итиэннэ эбэ хотун диэки өссө биирдэ хараҕын быраҕан баран, ата кирдиэлии турар тыаһын диэки эргилиннэ. Сонно тута мааҕыҥҥы күлүк диэки биир киһи элэс гыммытын көрө биэрдэ. Тугун дьиктитэй, бандьыыт тобоҕо буолуо дуо диэн санаа киирэн ааһар, онтон сыныйан одууласпыта улахан киһи буолбатах, обургу оҕо мас кэтэҕэр саһар саспат сөрөнөн турар эбит. Кэл манна куттаныма, айан киһитэ илиитинэн далбаатаан ыҥырда. Анарааҥҥыта саараҥнаабыттыы турбахтаат, күлүккэ төттөрү түһэн хаалла. Сүгүн дьүгээр кэлиэ суох, эбэтэр ыыппат баар дуу, сэрэхэдийэ саныы-саныы айан киһитэ бэйэтэ барда. Ойуур саҕатыгар тиийбитэ, хахха эрэ курдук тырыта барбыт таҥас-сап туомнаах, быа диэнэ мэлийбит, тойон эрдэхтэрэ быга сылдьар тулламай этэрбэстээх уолчаан турар эбит. Ыҥыра сатаатым дии, айан киһитэ оҕоҕо куттаныа диэн сымнаҕас куолаһынан эттэ. Хантан сылдьаҕын? Саҥа суох, оҕо 15-тээх, түөртээх курдук эрээри, дьүдьэҕэ, кубархайа, сүүмэх-сүүмэх буола тааҕытыйа үүммүт баттаҕа кинини саастаах оҥорор. Үкчү кыыс киэнинии диэн айан киһитэ оҕо дьикти үчүгэй ыйаастыгас харахтааҕын таптыы көрдө. Уолчаан бэйэтэ да билбэт киһитин улам-улам иҥнибэккэ-толлубакка кэрэхсиирдии одуулаһан барда. Аатыҥ кимий, доҕор? Оттон эн аатыҥ оҕо түргэн үлүгэрдик чаптыннарар. Айан киһитэ дьэ ити сөп дии-дии күллэ. Оҕо саппаҕырбыт сирэйэ сырдаата имэ тэйэргэ дылы гынна. Мин Ньукулааскы диэммин, ол эрээри улахан киһи ыйытыытыгар урут хардарыам этэ. Чэ, барыах онно. Уолчаан сөрөммүн Сөрөммүт маһын өссө ыга кууста. Аччыккын быһылаах, чэйдиэ этибит. Бу тыллары истээт, оҕо тутуспут маһыттан илиитин сыыйа арааран барда, ону айан киһитэ бэлиэтии көрдө. Айаҕар тугу да укпатаах хостоммута биллибэт, Ньукулааска оҕону тураах атаҕын курдук хатыра хараарбыт илиититтэн сиэтэрдии ылла. Уолчаан улгумнук мас күлүгүттэн тахсан кэллэ, кытыл диэки хаамтылар. Аатыҥ онон кимий? Дабыыт. Дьонуҥ ийэҥ, аҕаҥ суохтар өлбүттэрэ. Ханна олороҕун? Бэйдиэ. Ньукулааскы итиэннэ тугу да эбии тоххоолоспото, хас чэй хос чэй өрөн баран таҥастаах ботуоҥкатыттан сотторугар сууламмыт мыыланы ылла. Дабыыт, борохуоту көрдүҥ дуо? Тугу этэҕин? Оҕо өйдөөбөтө оттон хараҕа оллооҥҥо турар чаанньыктан арахпат. Өрүһүнэн туох эрэ ааспытын этэбин. Ээ, сөп, улахан баҕайы дьиэни көрбүтүм. Ууга тоҕо устарый ити? Ньукулааскы уолчаана өссө эбии аһына саныыр, борокуот диэни билииһи дуо? Хараҥа тыа оҕото саҥа олох кээттин туһунан истэ да илигини. Дьиэ буолбатах Давыд, аата борокуот диэн, уунан устар сөп. Чэ, дьиэ да курдук буоллун, кини иһигэр сүүһүнэн дьон олорон айанныыллар. Өрүскэ киириэх эрэ, сууна. Чаанньыктара оргуйуор диэри Ньукулааскы уол төбөтүн мыылалыы-мыылалыы сууйда, сирийэр ис хараҕын илиитин эмиэ ньылбы аста. Атын ыт ындыытыттан улахан соҕус ханнык эрэ таҥастары булаттаата уонна уол сорох илдьиркэйдэрин уута тамнаата. Дабыыт, эйиэхэ бүгүн бэлиэ күн кыһыл былаахтаах боруокута саҥа олох хараҥаччытын көрдүм. Бэйэҥ эмиэ саҥа олоххо үктэнэҕин, эргэ олоҕун эрийэн, муҥун барытын арахсан, ити илдьиркэй таҥастаргын кытта таҥнары уста туруттулар. Оттон эн миигин кытта барыс сөп дуо? Ханна, туус кэннигэр, онно үлэҕэ хаалларыах киһи харас буолуо. Ньукулааскы оҕону туох өлөрдөөҕүттэн тото-хана аһаата. Сотору акка мэҥэһиннилэр уонна өрүс эҥээриттэн түс илин тахсар тыа суолун диэки хаамтара турдулар. Кинилэр кэлэбит туох диэн туустаах үрэҕи оро батан икки күн айаннаабыттара. Суолга көрсүһүү сир үрдүгэр киһи олоҕун суол быһыйар, суол иһэ биир-биир туспа тыырылла сыппат. Дьон ыырдара ыйбыттара син биир ойуута куобах суолун тэҥэ олох устатын тухары быһыыта охсуһуллар, көрсүһүллэр эрэ арахсаллар. Түбэлтэ хараҕа суох Ньукулааскы уонна Дабыыр суолга түбэһэллэрэ түһүүлэрэ Кыра уолчаан инники олоҕор улахан сабыдыалламмыта. Бу көрсүһүү бастаан иккиэйэх эрэ күн айаннааһынынан муҥурданан хаалбыта. Ол гынан эрэ хойут уонтан тахса сыл буолан баран Ньукулааскылаах Дабыыр олоххо тус-туспа кэлэн испит суоллара эмиэ халтыспыт Ньукулааскы тус кэнэлик геологтаан сиэрдэн үлэлии кэлбитигэр онтон Дабыыт хайы-үйэҕэ туус киһитэ дэнэр буолбутун кэннэ ааҕааччы биһиги сэһэммит дьиҥинэн итэн ити кэнники этииттэн саҕаланар. Дабыыт ааспыты эргитэ санаан, кыайан утуйа охсубата. Өрдөөҕүтэ Ньукулааскы кинини өрүс кытылыттан булан бу дойдуга аҕалбыта. Онтон бэттэх уонтан тахса сыл ааһа оҕуста. Ньукулааскы сонно сотору төннүбүт. Кини оччотооҕута улуус исполкомун сорудаҕынан туус үлэтин, хамнаһын билсэ кэлэ сылдьыбыт. Аара уһун суол устатыгар Давыда туус туһунан элбэҕи сэһэргээбитэ, кини хайдах хостоноро, туох туһалааҕа барыта хос-хос ахтыллыбыта. Инньэ гынан Дабыыт, төһө да тыа түҥкэтэх оҕото буоллар, Ньукулааскы тугу сырдатарын син баһын-атаҕын өйдөөбүтэ уонна бэйэтин эрдэттэн туус үлэһитин курдук санаммыта. Туус кэнэлигэ кэлээт Ньукулааскы туусчуттары даһайар биир оҕонньорго этэр: «Эйиэхэ оҕочоос үлэһити аҕаллым, сыыйа-баайа кинини тууска сыһыар. Оҕонньор, таачыканы кыайыыһыгын дуо?» дии-дии Дабыыт быччыҥын туппахтаабыта, онтон баһын быһа илгистэн чыпчырынан баран «Уолчаан, эн бастаан ат сааҕын ыраастыырга көмөлөс» диир уонна көнньүһүнэҕэ ыытар. Дабыыт тууска ылбатылар диэн хомойон хараҕыттан уу-хаар баһар. Ыалтан ыалы кэрийэн аһаабыт, аһаабытын, онно арыт сорох үрдүк өһүөлээхтэртэн хайдах кынчарыллыыга сылдьыбытын санаан кэлэр. Манна да син биир эбит диэн тулаайах оҕо Дабыыт кыратыттан ардыгар абааһы көрүллүүгэ харда курдук үөскээн хаалбыт хадаар уонна өһөс хаана оргуйар. Оҕонньоругар ээх, ээй диэбэккэ дьалты хаамар. Ат далыгар үлэлии бардаҕа диэбиттэрэ, ол күн Дабыыры ким да көрбөтө. Оттон Ньукулааскы уолу була охсорго сорудахтаан баран төннүбүт. Кини туусчуттары дьаһайар оҕонньорго «Таах эйиэхэ туттараммын, маҥнай бэйэбин кытта хоннорбоккобун» диэн хомолтотун эппитин Дабыыт хойут истибит. Уол хас да хонукка чугастааҕы киһи уҥуоҕар дьиэлэммитин ким да үөйэн-ахтан таайбатах, отонноон, сугуннаан сии-сии, онно эбинээри ыаллартан киирэн, ытыс тоһуйан аһыырын истэннэр, уолу булан ылбыттара. Кыыһынаан иккиэйэх олорор биир оҕонньорго эмиэ бэйдиэ баран аны хара тыаҕа түһүө диэн куттана-куттана Дабыыты кэпсэтиһэн олордубуттара. Дабыыт оронугар кулахы сиириттэн мөхсөрдүү, хаста да эргиллимэхтээтэ. Онуоха кэргэнэ тоҥолоҕунан ойоҕоско ыарыылаахтык аста. «Сыакаар, эмиэ сымнаҕас даарыйаҕын санааҥҥын утуйар уугуттан мэлийдиҥ дуо? Эн санааҥ оҕокото итинтэн ыраатыыга!» диэн Дабыыт аахса барбахха туран кэллэ уонна баккылаах ис ырбаахытынан таһырдьа табаахтаата. Дьиэ ааныгар өрө олордо, сайыҥҥы күн ыраатта, сиик буола түһэн, салгын сөп-сөп, киһи дьалдьайан да барыах курдук. Онуоха эбии айахха арыт-арыт хабах хайдынан устан биллэргэ дылы, ити туустаах уучааны хойуу салгынныын умньаспытын күөһү ситтэ хам-хам охсон ылла. Дабыыт этин сааһа аһыллан, устунан торбох чанчыламмытын дьыалайдаабакка өһөспүттүү өссө да олордо. Кини дьиэтин утарытынан өҕүллэн ааһар үрэх кэнэн диэн, ону тутуһан бу дэриэбинэни эмиэ кэнэнигэр ааттыыллар. Ол эрээри кини үксүн Туус Кэнэли диэн холбуу аатынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр. Онон дойду сиртэн кэлэр киһи барыта бары Туус Кэнэлигэ тахсабыт диэн тыллар буолаллар. Уус, икки атах ханнык үйэттэн ыла тууһунан кунан куналанар буоллаҕай? Дьэ, ырааттаҕа. Оттон бу үрэх тууһун ким бастаан булбута, ааҥҥыттан туһунан барбыттар эмиэ таабыллар. Көннөрү үһү номох курдук эрэ кэпсэнэр. Бу олордоҕуна Дабыыкка итинник араас санаалар күүттэриллэр, биир эмэ даҕаны, кини дьиэтин ааныттан дэриэбинэ кыска ылбыттан кэпсэппиччи көстө сытар. Ону көрөн олорон нөҥүөлээн, чиэскэни толкуйдуохха, Дабыыт саныаҕа сатала суох. Бу үрэх хаһан эрэ былыр-былыр илин диэкиттэн сүүрдэн киирэн соҕотохто олордо түһээт, тоҥолоҕунан ойууру тыаны ыраахха диэри үтүрүччү этэрдээхтик түөрэйбит. Онтон наһаа тутуннум диэбиттии, төттөрү тардынан сүнньүн көннөрүнэ түспүтүгэр хобордоохтуҥу төгүрүк киэҥ ырааһыйа хаалан хаалбыт. Дьэ онно кэлин тутуус кэлэн